Ҫынсене пулӑшас туртӑм вӗсен иксӗлми. Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулнӑ май пулӑшу кӗтекенсене алӑ парас йӑла вӑйланса пыни куҫкӗрет. Паян вӗрентӳ, медицина, социаллӑ пурнӑҫ тата ытти тытӑмра ӳркенмен, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан хастарсен йышӗ пысӑклансах пырать. Волонтерсен юхӑмӗн Чӑваш Енре еплерех аталанни ҫинчен правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Ыттисене пулӑшма, тӑван ҫӗршывшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума вӑхӑтне тата вӑйне хӗрхенмен ҫынсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. 2018-мӗш ҫулта ыркӑмӑллӑх енӗпе республикӑра пин ытла мероприяти ирттернӗ. Вӗсем 200 пин ҫынна пӗрлештернӗ. Ҫамрӑксем кӑна мар, тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсем унта. Ҫак хастарсем патшалӑхӑн пысӑк вӑйӗ. Хусанта Универсиада, Сочире Олимпиада иртнӗ чухне те ытти пиншер ӗҫ-пуҫ та волонтерсемсӗр иртмест. Ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫне аталантарас тӗллевпе патшалӑх шайӗнче грантсем парса пулӑшаҫҫӗ. Малашне вара ку укҫашӑн налук тӳлемелле пулмӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес ҫул Хусанта иртекен WorldSkills тӗнче чемпионачӗ те волонтерсемсӗр пулмӗ. Халӗ шӑпах унта хутшӑнас текенсенчен хутсем йышӑнаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Раҫҫейри 3 регионти 1200 ҫын унта волонтер пулас кӑмӑлне пӗлтернӗ. Вӗсемпе Чӑваш Енри волонтерсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшакан центрӑн хастарӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен волонтер опытне ҫеҫ мар, ют чӗлхене мӗнле пӗлнине те шута илеҫҫӗ. Унта хутшӑнас текенсен ҫулталӑк вӗҫӗччен регистрациленме май пур.